Ngeduk gamelan ibu kayak angklung. Wah iya, nih tepuk tangan untuk sekaa angklung. Saking sekaa angklung PDI Perjuangan. Parah. Terima kasih Pak Ganjar, udah ikut. Pak Ganjar putih pokoknya. Ih, bapak mau gamel misi mélem nih. Sebenarnya kan terus gedé. Sehat nggih. Aduh. Onyo nyangon di Penarukan dagang saté ngaba ilih tuh. Wih, hebat. Niki tiang usan lewat kelod tumben ngadeg parfum sampah. Kada dangun TV makedus sama parfum. 40 truk, 50 truk kedulu. Tapi astungkara niki, wih, penontonnya. Meton sugra tiang, sareng sami nggih. Beten melinggih niki. Ki ring dagang bubuh kuda kaya nugu. Di Buda Kliwon Nugu kan lo buka bubuh itu, itu kan lais tuh. Hari-hari biasa sing ada, tapi astungkara niki titiang polih galah ngaturang ayah niki nak sebenarnya setiap Buda Kliwon Nugu tiang ten kija-kija karena pateh masih betaran tiangnya ulang tahun. Niki karena bos tiangnya ning mokoh niki Pak Made Girinata. Mokoh pidan. Ini berat ragane. Nang ngulu ni pidan aja. Diki kan ada gunung cenik. Makanya pidan Pak Giri gitu. Mara masuk pidan di stah pidan Pak Giri nih, Pak Giri. Nah, luwung ini Pak Giri nih. Enak gedé cenik. Ternyata Pak Bukit. Ini itu nak guru sekala niskala tuh ngayah pokoknya Buda Kliwon Nugu yang kayak caranya nah Pak. Oke tuh. Apa tuh calonarang biasa cupak. Tuh, hebat ini calonarang tumben nepuk bocong uling jam 7 linang-linang. Ija gong kaget dong. Nyeluk bojog nih gitu. Gaul bojog itu isi lampu matanya. Jero lampu truk tuh. Tapi seken kenal bayu hebat kenal tiang niki. Suksema dumun titiang awit ngaturang ayah niki ring ajeng Ida Betara ngiring Ida Betara tapakan masolah mangkin sampun polih galah ngaturang mayah dumadak dumadik semeton titiang sané wénten niki ngemuliang keselamatan kerahayuan dirgahayu dirgayusa sidang mindon sareng sami. Nah, kalau niki perlu lestariang sareng sami nyén ajak ngayah kéngkén iraga tetep karena Ida Betara kan tetep ada harus ngajak. Ci sekenang aja yuk. Nah, Gung. Ayo nah, ibu ke lihat pakaian putih sih. Itu si wartawan, uling cenik-cenik pidan bisa pidan ngebuk drum jadi ngebuk kendang. Pengantin, Gung? Bo? Bo, nane kieu konen nganten nyen ke Bakung Kibal aku. Kremasi. Liu nyamannya sing nganten-nganten nak berpikir bener makanya mangkin kalah niki luar biasa. Situasi politik semakin sedang memanas, tetapi jangan sampai kita hanyut dalam situasi politik. Tetap harus jaga persatuan dan kesatuan yang lagi kiri perarukan. Nah, pemilihan nyoblos nika cuma na cepok. Itu mau puikang ngajak kurenan gara-gara nyoblos presiden, karena nyoblos kurenan dia pedang. Ngendi yolas tuh. Makanya makin kurenannya ruang tiap hari coblos. Karena yang nyoblos presiden cuma 5 tiban cepok. Yang kurenan anak 5 menit sekali tuh. Harus kuat tuh. Ini mau ngayabut muring, muring. Uling ibi, uling ibi dah. Yang orang engken uling ibi, ibi jumah masih nak kita betado edun masih di ibi. Burung, burung rando bok ke tepi gini sini. Wah, jadi ibi nak boruat jadi. Konden cuaca panas, hujan sing kawan TPA, hujan sampah lah datang. Metrek-trekan sampah, semengan asal mimpas di jalannya jek sampah. Boneng, bin pindang, bin sopek semua, bin nandih, bin pengit, bin pengur. Itu Betara di Merajan, tapi dari mana? Jang uling dunia mau kesat, ngiring Spiderman nih gitu. Makanya mangkin lan jaga bareng-bareng besik, ane perlu jaga kebersihan iraga sareng sami. Dua yang perlu kita jaga adalah tetap jaga menyama beraya, pang sing ngulian politik, pang sing ngulian perbedaan pendapat, kita menjadi terpecah belah, tetap harus bersama. Pang sing mani ada ngedum Betara medung nyan. Nah, sibak lén pilihné, bin sibak lén pilihné, kayang Betara medung, sibak né ngaba, bin sibak to ngaba. Makala kéweh né, tiang lah nyama niki tompél, niki mula Betara asli, niki nyaman jangin niki suba dadi balian mangké. Suba dadi balian, suba dadi mangku. Ibi ngubadin 14, 17 mati. Nah, sudah selamat nih, jualan kone bel. Bel. Dini ring puri Penarukan Kelod. Seken-seken ongkok kayak gue. Seken bener. Nak buka baju. Amin. Tumben jadi bau sekegong gigi ni ngeritak. Boleh no, minggu magamal nih jak wuk benci kendang. Hati-hati ngigel nih. Tadi gitu? Iya, nak bisa mencelos batis ini. Aing bekuat di macam-macam. Sing mencelos nak galar betehnya nih galar. Galar besai nih. Kok besai, besi. Apa besai? Hebat luar biasa. Suksma ring sekegong dia ungkep, Pak. Meh tumben tenepo sekegong muka baju. Sing tahan ya, Dik. Meh. Ini muka uwit ben tuh. Meh, rapuh. Sing ada musisi. Soroh guru tuh macam-macam. Tadi guru? Walus. Walus. Mangku tuh. Macam-macam nih, mangku tuh, mangku. Tahu aja tuh. Mangku tuh ngiring tuh. Ngiring ya? Ngiring Sang Hyang Licin. Dah, aja mau banjir jelema, nu hebat ragane kencing. Ada gitu. Ragane lengar, apa dia ngelabot, cing labot, cing dia lengar. Dah, awak banci ngomong dua, kalingsir, suksma nih. Sampun semangat. Kari ngayah, tukang ajar tinggal di Aduh, selem. Sing selem tuh. Cicek pas ngaé-ngaé. Selem orang ci putih. Ah, ci mana ngaé-ngaé? Ngaé-ngaé. Udah orang ci putih. Uun bokok atih. Sing seken aja demen, jang. Né mara semangat. Uling pidan pengayah dini kan pertama pidan tuh. Cang nubrak. Né pengamelan. Jadi cang bocor télé. Nu masih né ngamelan. Boleh gitu, luar biasa. Semangat persatuan itu macam-macam semangat. Né ada sekegong. Aku angklung. Seka angklung Windu Kumara. Apa Windu Kumara? Apa ada? Seka angklung awet jaya abadi. Awak bungut. Tapi, Pak. Janu Putra. Janu artiné? Tangga, jan. Jan. Oh, jan. Awak tuh bungut. Oh, jan tang ini tuh. Oh, jan. Kuangklung lah tuh. Janu, Janu. Janu artinya pradnyan. Pradnyan. Janu, wibawa. Tapi ada, Pak, pradnyan, Pak. Aduh, sing awang tuh. Sing awang udah lagi menggambar dong. Jana itu adalah Sang Sujana. Jana itu para semeton. Para semeton. Putra. Putra artinya putra. Putra itu artinya anak. Putra, ya. Orang-orang yang berpendidikan, ya, para sujana-sujana yang berwibawa. Yén dini jadi sopir. Sopir sing tuh. Céléng guling delod nih, lihat ya. Aduh. Jeg mula luar biasa dini banjar apa adané? Penarukan Kelod. Penarukan Kelod. Jani jak menang kaja ci jak full nih udah lah. Jalan alang. Full. Cang angkat orang di alamat das yang itu ngigel. Cang betuun itu apa? Wah, dia menang tadi kaja. Saya mulai nih, Pak, orang mau mulai ini. Sing. Yén dajané tukang rangno di Landung tuh. Iya. Mang Tabak dan. Sudah kan? Sebenarnya dia tuh Calonarang gabungan, Pok. Nggih. Dini ngabung Bandung itu rangno. Boleh dini deh, Pok. Iya. Itu saja. Tapi luar biasa, dija ngalih tongos pementas kéné luar biasa. Mesrung, Pak. Hebat tuh, tinggal di tenda metumpuk. Ada lampu kalau sing hidup. Nah, hidupang pas yang kocol masang lampu sorot, hidupang nih. Ané sing hidup. Hah? Ané sing dén berubah ukuran. Hidup kan, Agung? Aduh, tapi bocor iya, masang gitu. Ngelah lampu sing dadi angup. Né sing dén berubah ini dah wanci. Apa? Né terpal. Pang kuda ngigel dini tetep misi terpal. Benerné dah jena, Pak. Sing mau Pak ungkep. Oh. Nih, pokoknya kayak nih, yang ngigel bempok dini. Tapi pastikan ada mentik besi. Aduh, Nanang kayaknya demen kayaknya. Ya, Nanang, Déwa Aji tuh. Ini Déwa Aji, ampun. Nanang, Nanang. Déwa Aji. Bumi Penarukan, nak bumi tenget-tenget ini. Ayo, Déwa Aji dengar. Iya, genep ini ada, saudagar katak, pidan dia. Ah, bungut. Panju alu gitu ini. Tapi seken deh. Perkembangan ini luar biasa tuh ngaji ibu-ibu ini mererot itu. Iya. Nih, baru ada nih ibu-ibu keluarga besar. Jaliu. Saya ke Jaliu. Iya. Saya ada berat. Ya, mula-mula. Nih, ini ajak tunangan, ini penari baru nih. Sama aja dah nih ajak tunangan nih. Iya. Tunangan nih ya. Eh, aku tahu nama pacarmu. Dia mantanku dulu. Eh, kamu nggak tahu kan Suli ini kan? Eh, aku tahu, eh. Nanangmu yang baju barak di belakang tu kan? Ya, dah lah mantan kita. Yo, tuan. Mantan, mantan tunang. Sing, mantan. Mana kan? Demen, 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 demen dia jadi gawe. Jelas demen. Tadi kenapa? Mau bayar. Disagak bangkau sih. Jangan ke baju bisa main kain. Cang sing ngidit bis mai takonin. Beda aja ngomong, bok-bok, bungut, ye. Takonin Pak Giri mau. Ci jak dua kan bayar cang nih. Iya. Cang sing ngidit. Sekan gitu gitu. Takon panitia. Eh, udah, udah, gitu, nya. Anu, cang jual. Ci, Pak. Kata jual apa 100? Oh, iya. Apa beli lengis di jumahnya? Tadi jahin motor kai kong. Itu satan aja ibu 100 bang ibu kecap. Apa kayak mimpi gulingnya kong? Ini ngali bubuh, kumen ngali bubuh. Tapi bubuh, semua ibu nih, bubuh luar biasa. Nih marah dan bubuh anak-anak. Iya. Nyem-nyem. Nah, tapi Bu, sing misi uyah. Sing misi tabia. Tabia mal. Jukut nih, cara jukut belah-belah. Nyem-nyem, Bu. Menci apa beli, Ci? Bubuh. Bener, bubuh, bana bubuh kan pas lakarnya. Kan mesti misi uyah, beli mana beli bubuh lengkap nah beli, nyangin uyah. Oh, ini bubuh lengkap ada nih. Lengkap. Ini Bu, pinjam namanya bubuh lengkap. Ini uyah nak sing nu kene nak madep. Bisa madep. Udah lo dagang uyah. Sing sekan tuh ibu tuh paling agat ini. Nggih. Medagang man, mau balik man. Kene negak ditu udah mudiang ditu negak mau belanja masih sing. Apa mau nanya itu negak nongol sing. Sing sekan dagang cang demen ngigal kadang dini kadang jumlah man pes sing. Udah, nggih. Ulian nepuk persatuan masyarakat ini di Penarukan Kelod luar biasa. Nepuk Penarukan Kelod.